O, croeso. Bach trefn yma de. Bach trefn. Gobeithio dwi'n swnio'n iawn. Meddwl dwi yn. Sneb yn gwatcha fi neu fe. Sneb byth yn gwatcha fi. Dwi wedi watch. Iawn, syth i ddi. Big day here. Dwi'n siarad fi lot i wneud heddiw. Heddiw dwi angen wneud super license. Sydd fewn. That's how I roll. Sydd i fewn fatha legend. Hey! Hey, dwi ddim yn siŵr faint o fawr ydi farchnad yn viewers yn siarad Cymraeg eisiau gwachad GT4. Dwi'n dychmygu fod o'r un y faint o viewers a pobl sy'n eisiau gwachad stwff Twitch Cymraeg yn general, dwi'n meddwl. Sydd neb. Mae jyst streamio yn Gymraeg yn gyffredinol ar Twitch yn death sentence i viewers. So, os dwi'n mynd i wneud hynna, well fi just chwarae bath dwi'n enjoyo, de. A ma' hwn yn heavily modified version of GT4 hefyd. Diolch yn helpu ffaith fod Elden Ring ddim yn gweithio PC fi chwaith. Ers gwella rig fi, Elden Ring rhedeg y waith. Felly. Faint o bell fi? Na, mae o'n a beth sy'n gwylltio fi di, mae lot o pobl... O, na ffairs o pobl i Cymru a Cymraeg yna a gwylltio nhw'n siarad Saesneg. Os eisiau i Welsh di Wales, fair enough, go for it. Ond os ti dechrau reid Cymraeg Cymru'n tags dwi ond yn gwybod fi yn chwarae dyn y Greis yn neud streams Cymraeg. Cos mae o'n death sentence ar Twitch neud yn Gymraeg. There's no two qualms about it. Dwi'n neud o cos dwi'n 35 a dwi'n really eisiau hyn. Diolch yn life goal i fi fod yn exclusive Twitch streamer a mae'n chwarae neud o cos neud i thing no. Ond faint ti'n licio deud i pobl stream yn Gymraeg, mae'n hollol ridiculous o thing i wneud. Fel rhywun sy'n neud o'n Gymraeg. Shadow... Dwi'n yn gwybod. Dwi'n mynd i cael... Mae'n well-known issue ar PC. Bod...
ti'n cael Elden Ring. Dwi wedi rhaid dros 120 hours ar Elden Ring. Pan eisiau gael o peth allan, eisiau gorffan 120 hours ish. A dyn eisiau update graphics card fi a CPU fi, a rwan yn glitcho. So... Pwys eisiau Elden Ring, yn edrych chwarae modded version, HD modded version of GT4. This is the dream. Oh my god. Get out. Camera shifty chwyth. Dwi'n gwybod dim controller fi, oh my god. God, mae camera'n nipi. Oh, no. Professional. Hwn y bit dwi'n licio. Bit yma fath o bumping cars. Oh my god. Perfect. Oh, come on! One of the world's worst gear change. Yma ar twitch.tv ym Mwynsobo. Come on. Digon da, na gymryd hwnna. Dwi'n gwneud y time sync newydd. Fi wedi bod yn shit i games. Ia. Ia, heb law am Helldivers. Lucas, dwi'n chwarae Helldivers efo Owain yn chwarae. Heb law hwnna sgyn i mi ddim rili'n byd, de. O, Balatro. Mae Balatron uffar y gêm awesome. Da. Oh my god. Beth i'r car ma?
Di siarad am timesync. Y timesync dwi actually isio ydy private server Rust. Hynna dwi rili isio chwarae. Private server chill Rust. Dwi'n lyfio cael hynna. So hynna'n neud fi'n hapus iawn. Ond, dwi'n stream yn Cymraeg. So gyda neb yn gwachio fi. So golygu sgwyd ddim digon o bobl llenwi'r server. Mae fatha neidar yn bita cwmffan i hyn, di. Ond di, regular public server Rust toxic as hell. A dwi'n mynd twtio do. Ond sy'n amser Covid, nes i gymryd rhan mewn Rust server Twitch streamer Saesneg. A nes i fucking joio hwnna, oedd o'n awesome. Oedd o'n rhaid 80 streamers yna fo. So, oedd o'n pobl ni'n nabod, ond oedd pobl yn incentive fi ddim i bod yn afiach, ia. Ac yn lyfio fo. Ond ia, public server Rust yn awful. Ond private server Rust. Oh, mae mor dda. Oh my god. Oh my god. But nes i ddeud swn i 100% y game ma. Not happening there. Not happening. Oh, yn bit anodd. There we go, look at Post-strats. Ah, swn i di fatha... Swn... Ah. Dwi'n pwysio bach mwy so gael gold o hwnna. Don't care. Yeah. Yeah. A hefyd, jyst di'r interactions ar y public server na ddim yn fun. Cos Mae'n literally yn... Ti either yn
siarad, mae sweat either yn atacio chdi cyn i chdi gallu siarad, neu maen nhw'n mocio chdi. A fatha, some point wedyn, mae'n boring. Woo! So at least efo private server, mae bach mwy chill da. Just a condo. O'n i'n gwybod yn dwi? Ie, dwi ddim yn gwybod be, cos nes i Owain yn chwarae trwy ffairs o streamio to Fortnite. Mae'r season newydd Fortnite yn dechrau write-off. So dwi wedi twtio Fortnite ers season cyfa. Lle o'n i'n chwarae lot yn efo. Wel, gyda fi, dwi'n joio hwnna. Ond, nes i gael hwnna o day of release, cos oedd yr offer pryd hynny. Dwi'n cofio chwarae am wsos a hanner, really enjoyo fo. Nes i, wsos, dim weekend dwytha, weekend cynt, i go ar X-Defiant, ia. A nes i joio noson gynta. Ac oedd yr ail noson na de, just, oh my god. Na. Nes i, dwi rioed yn mynd o licio gêm i gysau gêm. Mor gyflym yn dwi efo X-Defiant, de. Oh. In my youth, o'n i'n gallu hynna flat out o fan. Hawdd. Hawdd. Ie, Wuthering Heights, Dwi'n self-proclaim weeb, fel sa chi'n dweud, de. A, Wuthering Heights, Wuthering Waves, na. Nes i meddwl i'r spin yna fo. I don't think, yeah, dwi'n meddwl... I know di pobol Genshin Impact. Ie? Ta fatha Genshin Impact, dio. Dwi'n cofio. Ond o'n i eisiau trio Wuthering Waves, da. A o'n i'n sbio yna, oh, dwi'n licio math yma thing. Un type o game, dio. Iawn, oce. A o'n i mor agos i gael o. A siol, na.
Dwi'n Final Fantasy 14 player, so dwi heb di bod yn logio fewn ers dipyn i fi cael bod yn prepared ar gyfer Dawntrail. Mae Dawntrail yn dod yn July. So, fe fydd hwnna'n yn cicio fewn i fi. Ond offline de, os eisiau gêm i chwarae, gêm cardiau, Baloto, dwi hooked a Baloto. Unig rheswm dwi'n mynd streamio fo ydy, ella dwi'n mynd y peth bydd interesting i pobl gwachod. Mae'n weird, dwi'n joio fo, cos dwi'n mynd big gambler, dwi'n mynd poker player yn byd, ond dwi'n licio Baloto. Ond mae'n atgoffa fi o gêm yn nhw Solterica. Ie, os dwi'n cofio iawn, mae o'n allan ganol wsos. So beth dwi am wneud ydy... Dwi'n dweud dwi am ddal, dwi'n ond y dweud, dwi ddim, ia, dwi am syth fewn iddo fo. O, dwi'n lyfio Vampire Survivor, eisiau chwarae lot o hwnna. Ond mae Baloto de, beth dwi'n licio amdano fo ydy, weithio os dwi'n eistedd yma, dwi'n gwybod be i chwarae, na i just fatha, wipio bach o Baloto. Na ni run i ddau o Baloto. Hwnna di holl ddyn fi amdano fo. Fflio to hyn, de? O'n i'n gwybod! Ie, mae o'n... Dwi heb di cael PS5 eto. O'n i un o'r pobl yn chwilio amdan PS5, a dyn si ddim cael o. Si di seidio cael 4070 GPU yn lle. So... Hwna allan ar y PC wan di. Dwi'n eisiau 50 quid amdano fo de. Mainly cos dwi'n mynd tystio PlayStation ports ar y PC a Sony. Ond ia, swn i'n licio chwarae hwnna fydd. God, mae camera twitchy. Oh my god. Oh, just about. Dwi'n licio gwrs... So beth dwi'n mynd i na? One and done type of game di single players. Dwi'n... Weithio hynna ti isio, ia? Weithio ti just isio hynna is... So... Ar y list, da. Cos...
some lots of first party exclusive Sony games dwi isio wan, really. Yr unig rei yn isio GT7 a Demon Souls. O'n i really isio Demon Souls. Ond, beth hwnna di, o gynnu mi Demon Souls a PS3, a nes i chwarae hwnna just cyn hwnna dod allan. So dwi'n really isio PlayStation 5 just i chwarae Demon Souls. Bod dim arall dwi'n gallu cael ar PC. Ie, stori da pan ti'n cael, ie. Dwi'n big JRPG-er ddo, so... Dwi'n licen stories y fanna, da. O... Ie, so na i ddal ar hwnna, really. Ond, ti'n o'n i'n... Dwi'n hyd oed yn rili sgwyd byd yn erbyn... Sgwyd ddim byd yn erbyn y PS5, really. Mae'n mwy yn neud efo'r... Dwi allan o'r ecosystem o'n. So, bod ti allan o'r ecosystem gymaint hynna, mae'n job o'n drud, cos sa rai fi... Cos gen dwytha, o'n i'n PlayStation, o'n i 3 a 4, really. A 2, obviously. So... Mae dod o 5. Mae swnio fatha bod gynnu fi grudge am PS5. Sgynnu fi ddim. Mae gynnu fi PC sy'n neud bod dim dwi angen. Peth oedd nath newid meddwl fi, oedd yr Yakuza series. Dwi'n massive Yakuza fan. A am blynyddoedd, oedd hwnna yn PlayStation exclusive oedd. A... So... Oedd rhaid fi cael PS3 a PS4 i hwnna. Ond mae'n 7 a Like a Dragon nhw'n dod o'r PC straight away. Fel efo'r Game Pass. So I fi, wan, some point fi cael PS5. Os fysa Yakuza series dal yn PlayStation exclusive, so i 100% di cael, de. Ie. Os o'n i yn... Dwi'n licio beth i console. Ti'n gwybod, de, whatever the console is, de, ti'n rhaid fewn yn just gweithio. De, mewn y PC, dwi'n roll the dice weithio, de. Dim bob to, ond... Man, rhywbeth i ddeud am hynny, de. Oh my god. Sut beth yn syth o ddau, don?
casau hwn. Casau beth mae hwn yn golygu. Sting yn cael off de, ie. Casau y coffee missions yma. Dyn nhw'n bwysig ddo, so... Ma' nhw'n bwysig ddo. As long as ti jyst yn neud hein, ti'n iawn. Hein i gyd yn neud o'r finesse, yma... Ie, dwi wedi cael bob un. Eeeeee! A hefyd, hanner ffordd. Pwy dwi, hanner ffordd. O'n i wedi meddwl ni lot o pethau rhain, ond dwi'n meddwl ar ôl i fi wneud y licenses, dwi'n meddwl dwi'n oce i streamio hwn. Wedyn, dwi wedi cael beth dwi eisiau allan ohono fo. Driving my Dodge Viper in the Midwest. Especially fi America, dwi'n meddwl. Whoa! Ond mae'r mission ola hwn yn awful mission though, so... Mae'n uffar y track here, bod yn Nordschleifer. That's the line, don't at me. Oh my god. And then a bit stupid, just bring it home. Dwi'n impressed with one shot here, hein I gyd de. Dangos os yw'n gwybod y tracks. Power! Hello? Power! Nessa, please. Nessa, please. Ralio. Fel arfer dwi'n licio ralio. Yn yr yswm yn... Hwn ma'n bach shit. Whoa!
Guess os yma cael hitio na fel la. Uffar y cychwyn na. Issue fy ralio yn GT4 ydy mae'n highlightio faint o understeering i'r ceir. Dwi'n byd iddo skill issue fi. Inherent understeer sy'n game code. Get out of the way! Maniacs. You mean it's like it, but this is what peak performance looks like? Come on. It's all about it's technical. Can't we stop him, Na, dwi'n chwarae fo ar hwn ddo, so... Mae'n twitchy de, ond dwi'n cofio pan i'n chwarae ar y PS2 back in the day, oedd hwn yn twitchy game de. So... Ydy na'n esgus? Dwi'n mwyn gwybod. I don't know. Dwi'n iwsio fath esgus? Yndw. Ie, mae hwn... Gen hwn HD pack, ddo. So mae hynna'n... So mae hwnna'n... Rose tinted glasses, dwi'n meddwl di'r term, ie. Cheers, eto hwn sy'n dyn nhw. Right, BRB, dwi eisiau just cymryd galwad.
BRB. No. Dwi'n meddwl ydych yn ddau PS2. Beth i, dwi'n iwsio PS2 emulator. A mae yna rhywun wedi gwneud HD pack o assets y ceir a felly. So... Ond dim o'r tracks. So mae'r ceir... Dwi'n meddwl bod y ceir yn awesome, de. Un beth mae'n cael ydi upres. God, I'm supposed to be embarrassing. Ond, pan y PS2 game, dwi'n meddwl bod 2004 game yn dod, dwi'n meddwl hwn edrych yn dda, de. Ei, chi iawn yma? Sorry, just neud mission, just neud test yma. Driving test. Round y strydoedd of Paris. Dwi'n flat out yn gwybod. Oh my god. Extreme. Oh. Oh, bad. Give me hwnna. Dim un failed, de. Dim un failed on time eto, de. Dwi'n fflio trwy hyn. Just get it done. Dwi wedi gwneud chydig o episodes i hwn yn barod. Hynna pa dwi'n mwy pethau i wneud exams fe gyd. Yn byd arall.
Dwi'n gwybod y trac yma reit dda, de. Dwi wedi reid y traction controls off hefyd. Wedyn ni wedi dreifio bach yn oddach. Mae traction control yn well known yn y game ma am just did y game yn wank ac yn shit. Hwn yn flat out o'n F1 car. Dim yn hwndo. Na! O'n i'n gwybod o'n i'n cytio. Hynny di'r insane thing. I was feeling the air. I was feeling the air there. The racer in me. Dod allan. Every million... Oh my god. Dwi'n pwysio gorfod oli. Hynny di'r professional racer in me. Dwi'n... Just get home. Is je fucking having it? That's not the racing line. Oh my god! Okay. Dim oedd y cocio yn.
201. I'll take that. I'll take a 201. Sy ddim lot ar ôl, de? Hwn i'r trac dwi ddim yn gwybod lot amdan. Oh my god, beth di'r slowdown yma? Oh my god. With the camera. What did you mean? Oh. Rhy slow. Rhy slow. O'r car yma oedd o'n dominator Le Mans Racing in the early 2000s. Probably one of the most dominating racing cars erioed. Dim yr un yma, ond yr un ar ôl hwn, yr Audi. Ar ôl hwn, nath nhw'n dechrau gwneud inches yn diesel. Cos mae Le Mans Racing yn 24 hour, oedd o'n mwy... Oedd o'n gallu mwy o competitive edge yn cael racing car diesel. Oedd y mileage oedd yn geinio dros 24 hours yn negatio'r performance drop o petrol i diesel. Ah! Dwi'n siarad ffeindio ta eiliad a hanner ar ola. Dwi'n mynd rhaid fast ynddo. Dipyn bach yn fast ynddo. No! Dwi'm yn gwybod y trac fa. So dwi'n fatha'n...
gesio, breaking point. Just sgidio fan'na. Now we're pod racing. Sammy lot amser fan'na de. Ooh, just about. Just about. Os dyn nhw'n hyd i sip o coc then, Webson. $16, dwi'n meddwl sy'n na. Oh, shit. Dwi'n cofio bod y tri ola yn awful. Ooh, fydd hyn anodd. Fydd hyn yn anodd. Fydd hyn yn anodd.
Dyn nhw'n hwyl o gwbl. Ah! Good. Oh my god, they way off yr amser. Best racing ever. Kill. Whoa! 232 though. Efo Tosha slap Villa. I'll take that. I'll take that every day of the week. O be dwi'n cofio de. Thing this time I di thing another. Dim yn gem yma, just in general. Os di o'r un byd... O na, di ddim. Oce, dim hwn di... Ella dim hwn ydi. Hwn nhw'n bad. Should be fine. Dwi'n gwybod y track. Just driving out in my Bentley. O'n i efo chwarae lot o iRacing. So mae hwn yn track dwi'n gwybod yn dda iawn. Ond dwi wedi cadw Simrig fi'n storage am wan. For my own sanity. Mad lad yma. Dyn nhw'n breaker ddo, 100 metres. Bach yn squeaky bum time yma na. Car ma'n vibrateio. Use that engine. Back into me. Whoa! That's not geared. Should have failed. I should have failed that. Ooh, so I can stream a Mario Kart eto. Dwi'n gallu hwcio Switch i fyny. No way on the third gear corner. Well, it's dim yn. Oh, hen configuration, di ba man?
God, we'll live attack, man. Yn cael... Ddyle fi... Bydd yn cyfle yma, achos dwi jyst eisiau pasio. $3.30, I'll take that. Hwn dy'r un o'n o dda. This will be my Everest. Oh, dwi'n mwyn i graduation. Mae hwn yn massive track. So mae 7 minutes 58 track. A dwi'n mynd cael mynd off. Unwaith. Hwn ydy'r classic Nordschleifer. Lwcus i fi... Dwi'n gwybod o reit dda. Ond dwi ddim yn dda ddo. Yn dreifio. So mae'r carman haws i ddreifio yn yr un... So yn yr exam cynt International A, ti'n neud hwn efo bog standard Mercedes, sy'n nid yr un yma. O'n teimlo'n haws. Os dwi'n one-shot i hwn, de, greatest Gran Turismo 4 player ever. Dwi'n bod yn flat out hwnna. Dwi'n mynd yn flat out? Hell no! Hell no! Ei, sgech chi'n bamser o'r popder dwi'n fflio fa yma. I'm cooking! Let me cook! Let him cook! Hwna be mae'r Gen Z's yn dweud, ia? Let him cook. Let me cook. This track. Dwi ddim yn mynd on the limit, cos dwi jyst eisiau get it done with. Un gongol yma dwi wastad yn ffwcio fyny. Cos dwi wastad yn meddwl fod o'n flat out. Mae o ddim. Mae'n mynd o 5th i 3rd gear corner, a dwi wastad yn penderfynu do ddim. Hwn dewch o fyny o'n. A mae'n un bit rhaid ti'n diwad dwi'n stogol hefyd. O ba ma, hwn dio. Dim hwn dio, nisa. Y right hander nisa ma.
Dwi'n meddwl hwn yn flat out. So mae'n hyd yn dweud ffit fyna. Ti'n mynd o'r third fel la. Fatha fucking pro. I was born to do this. Oh shit. A dyn mae yma yn mater o faint o coci wyt ti. A'r ateb ydi, not a lot. Hwna'n bits dwi'n ffwcio fyny'n aml fydd. Cyfle ddau gongol identical yma. A dwi'n hoffi hynna. Carousel, let's go. On the carousel. Ooh, off the carousel. Man and machine. Perfect harmony yma. Dwi'n rili eisiau rhywbeth llygad chwyth fi ddo. Dwi'n roed eisiau rhywbeth llygad chwyth fi gymaint o dwi eisiau gwneud dwan. Mae'n mynd y water i gyd. Hwna'n un arall dwi'n ffwcio fyny. Cos dwi'n cael yr entrance ar rang a dwi'n mwy cul. Chdi cwrdd am Senna o Paul Monaco yn y glawd o hwn ar yr un lefel o hwnna. Oh my god. Hwn yn arall yma. Os dwi'n hyn o'n un god e, no offence, dwi'n awesome. Hwna'n flat out. Ond dim heddiw. Oh my god, pam ys i na? Pam ys i di serious off y track fel la? O, efo. Na! O'n i just efo un stretch ar ôl. Oh, to shit, forced to wipe. That one. Ah! Oh, that's good tiny mid. Oh, that's good. Dwi'n fod yn allan hwnna ste, oedd y cable ma'n yn lle rong. Oedd hwnna'n amharu fi. Oh, o'n i'n cael legit good time yna fyd. Beth ydy ond dwi'n di pwysio gormod o'n. Hwna literally y gongol ola cyn y stretch. I was fucking... I go again. Fatha Lewis Hamilton yn dweud, still I rise. O, no well.
Lap of the Gods, remember? Lap of the Gods. Mae'n flat out, ti'n fod? Look at this. Fourth. Yeah. Fifth, is it? Oh, no, he's third. No, he's second? Yeah. Excited bit yma. Beth gallu yn taclus. Na, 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 na! I got this, I got this. Dwi'n pushing in, I'm going with them. Did you read the wrong one? Chasing waterfalls. Ceg fi'n cosi. Dwi'n gwybod sydd arall i ddisgrifio fo. Cos nes i ddim gorffan y lap gyna, dwi'n mynd cael splits. Pob, hi guys, today's sponsors are Boss, Hugo Boss, Sonax and AMG and Bridgestone. They're sponsoring today's stream, guys, so
Have you ever gone out for a drink and you smell like shit? Buy Boss aftershave. Aftershave yn hynny, ie? Dwi'n mwyn beth mae Sonax yn gwerthu. EMG di'r fatha sports version o Mercedes, ie. I'm driving like shit today, but it's not because of my sponsor, Bridgestone Tyres. Oh, mae Shell yn hefyd. Shell Oil. Okay, I got this, I got this. Ah! Ie, mae'r Shell yn edrych yn weird, ynddi? Ti'n ffwc hwnna fyny, de? Fuck! Ah! I'm going with the boy, it's fine.
Okay. Okay. Ooh. Look, it's taking it. Taking it. Siwr ma lle neis sydd am dros o. Hwn dwi'n licio. No. Wasti to wal yma. Bastard! O'n i'n gwybod! Ie, 40 centis gyda fi, dim yn bad de, mae fi'n behafio reit dda de. Dych chi'n rili poeth, eich di, Ti'n mynd ath eitha wahaniaeth i fi de, oedd, prynu, o blaen oedd gen fi un exhaust fan. Ond dwi'n mae gen fi 2 exhaust fan yn chwythu air i fewn o'r top. A 2 ar y cefn a 1 ar y ffrynt. So be, mae hwnna'n game changer, Exhaust fans. Emrys Hobo is a fan of exhaust fans. You heard it here first. Sort out your airflow, guys and gals. Dwi ddim yn overclocker chwaith. Mae'n thing arall helpu. Dwi'n yn coelio yn overclockio. Oh my god, pan i'n gerong. Efo just yr faint o faint sy'n ennill yn overclockio yn erbyn y gen, yn erbyn y damage ti'n neud. Dwi byth yn meddwl o werth o de. On that, exhaust fans. Just put exhaust fans everywhere.
Nes I just cael yr ei noiseless rhata yn y gallu ffindio. Ond efo 2070 Super cyn yr 4070 fi. Ta be? Proper good little card. So dal yn neud yn iawn i fi rwan, dwi'n meddwl. Really. Dwi'n fancy change. Dwi'n fath as o. Tro I mi gosi. Wel. Gwybod hwn yn slo, ond dwi'n mwyn gwybod shit. Wyna fi'n cosi. Mae fod yn flat out. Dwi just dim guts. Ie. Y problem sgan ydy, dwi wedi bod yn dreifo rhy slo wan I pasio fe amser. So all of a sudden mae hwn yn race against time wan. Cos dwi'n ofyn dwi wedi bod yn rhy casual ar y lap. Oh my god. Fama eisiau off gyda dde. It's... Whoa! Okay, let's go. Do, yn hollol. Mae'r hamro'r mining cards a overclockio yn stupid.
Mae'r gen ti'n neud ddim werth o. Ddim werth o. Alli ni'n adla fod y card companies yma bach yn... maen nhw'n rhy saff efo thermal leveling nhw. Well fi fod rhy saff na cwcio ffocin motherboard fi, So be, o'n i'm yn bell o silver. Ddim yn bell o silver. Shit. Okay, done. Un ar ôl, illa un ar ôl. Hwna oedd yr un... Hwna oedd yr un... Ola? Ai, hwna oedd yr un ola? Certified driver. Your name, Emrys. This confirms you have acquired the license below. Super license. A dwi'n cael car am ddim. PDF. PDF. Spin up. Hwn di'r unig un dwi eisiau neud. Oh my god. So dwi angen goffan beginner event gynta. Shit. Please why dwi'n gorau... Dwi'n mynd i'w gweld professional event ta... Oh, good. Okay, yeah. It's a Subaru. All cars permitted. Okay. Dwi'n neud hyn yn barod. Convertibles. Ydw i efo convertible yn y garage, let's have a look. Dwi'n rhi siwr dwi'n gwerthu fo.
Mae Nissan yn fast, ie. Ond be ydi drive train fo? Foil drive, fath o hwnna do. Ie, gwybod oedd. Y problem ydy, dwi ddim efo cash. Gyda fi cash flow issues. Sgyn fi FRK, be di FRK fi? Ach hyn o bryd. Alla i werthu hwn? 10,000. O, do'n si'n llwn do? Oce. So I should be able to do this. Iawn, dwi angen hel pres i prynu Subaru. Subaru, dwi'n rôl. Bastard, dwi'n gweithio ta car fi'n well ein i gyd. O, so bydd yn dybyn yn cyto e. Be fucked. O, hwn yw'r Chrysler Crossfire. O, ti'n? Seattle ydych yn beautiful hynna. Oh, what a dive! Legal, that's legal. Si'n byd y rong o fanna. O, mae'n neud y track mewn reverse yn jarring. Ennill y car fan eisiau. Dwi'n meddwl faint sy'n licio fo. Oh god. God.
Oh my god. Dwi'm yn gwybod os di y music man di DMCA fi chwaith. Fydd o'n diddorol i weld sti yn. Easiest win of my life. Nobody stood a chance against the mighty Nismo 270R 94 edition. FYI hefyd de, dwi wedi cael new free emotes. So mae yna free emotes a mae yna sub emotes. So hein ydy'r free emotes. Just am bod yn follower. A wedyn hein ydy'r sub emotes. Os di rhywun yn ffansi beth ydy? Os da chi fo Amazon Prime a Twitch Prime. Na, pan sy'n na? Cool. Nice free emotes i pob yma. The Z one, that's it. Yeah, remove front line speed there. Clear som se. With a massive spike na. Night King of Tokyo, yma.
yn 270A fi. Drift King. Shit. Nothing better than a night's drive on these Tokyo streets. Easy. Easy. Dwi'n meddwl hwn ella fi stream ola GT4 fi. Dwi'n neud y tests i gyd. Dwi'n yn gwybod faint o mynadd ar streams gyda fi neud y rhasys fi gyd. So felly fi chwarae'r gêm go iawn. That's my feeling. Ella ddoi nôl efo. Mae'n good game i gael yn y back pockets. Mwyn yn byd. So dwi'n mynd i call it quits efo hynna. Just i profi pobl, dwi wedi cael y rest license. A diwedd y dydd, ond hynna sy'n bwysig, de. Bydd stream nesaf fi yn unau Stardew Valley neu Metal Gear Solid 3 neu rhywbeth arall, dwi'n meddwl. So, nowch siwr Emrys apostrophe S nowch siwr ydych chi yma ar y stream nesaf sy'n mwy thebyg nos Wener. Mwy thebyg. Gobeithio chi ddod. Dydwch chi pobl joinio. Ei, dydwch. Bydd yn un nos Wener. Os gwyn plania. Dwi wedi clywed Emrys Hobone illa chwarae Stardew Valley neu Metal Gear Solid 3 neu rhywbeth arall. So... Sy'n gallu hynna? Sy'n gallu hynna? A dyn, swn nhw'n mynd, be? Na, seriously. Just tystu fi. O'n i watcha ddim yn Hobone os wyna, o'n i laff. Be, just watcha boi ma'n siarad ar internet, ia. Tystu fi. Oce, just mynd fel la. Tystu fi. Mae'r vibe yn mynd. Just dweud hynna. Just dweud, ei, ffrind, mae'r vibe yn mynd. Ar streams efo Hobone. A os nhw efo Twitch Prime, dweud nhw subscribio efo Twitch Prime. Diolch yn fawr iawn. A wel eich nos fyna. Ok, ta-ra.